Бу биһиги студиябытыгар садык экспонат турар. Николай Николаевич Тарская ден биһиги сахабы сиригер спорт тирэһинин үддүк таһымга, иделек таһымга таһарбыт, бытык киһибит атын үетитиге бастакы болбут республикатагы чемпионатка туттарбыт кубактара бу история кирэхэте болон турар. Ол 1906 жылы Кажыкускай курыкка амбастан болбута. Ото Николай Николаевич Тарская ден аты биһиги кенеңи кемиңе өссү кеңник билер онна кине атын Дорконохту кен тутта аттыр болубу саха перк декубертене диян мәнага атта абаттар кырджык саха спордун сайдыытыгар сөнкен кылаттах кеген. Саха спортсменнер андыйду тахымыгар, алим чыпчалыгар тахсыылыргар олу курсубыт кеенен биһиги кен тутта биленебит. Биллиля сударыстыгыны ун общественны деятел саха серен спордун историятыгар күргөмнә камсаганы төрүтәчилерден билдестере республикага көңүл тусту сайдыытыгар сөнкен өңүнүн орбут. Саха АССР спорт комитетин салаятчыта, АССР физическо культуратын туйгуна Николай Николаевич Тарская бүгүн төрөбүтө лоб курдук сөз сылын толла. Бу сүнкөн үтүлөх кийибит тухунун дебилү билигин төһө өрө тутабыты, атын үйелерге халларга хайдах үлөлийбити. Онон Николай Тарская төрөбүтө сүз сыла диэн аттан турамыт бүгүнгү бийриге букабаргытын кепсетиге санаат астыгыга ыңырабыт. Бүгүн биһиги хасыр да хетте частан эрдеттен сагалан Николай Тарская бу төрөбүтө сүз сылын көрсө, Жокускай корот болосаттарыгар бары сарайка Атаксан спорду көгүлән хамсанының сенине өрі тұтаммад күн ұстата күргім нәқтік білетті біт. Оның бүгін онатын әппіпі күрді түрәбі дөйді түгір ұс алданға батығайға бұ әме ұлақан түрәхінлер болу тұралар. Онына бүгіні бері бітігер кеғе кені ақтан санан, кені үтін өтін, кені сөді қалатын беге бүгін бері бітігер кепсәттек біт. Оннан бүгіні кепсетек бітін салғық бітеніне бір дөйділақтыра ұстыбыт Ustanık pot materyallerin kadriyom. Республика жана хергете спорт история дигер биллер көстөр соолу халлар быт, бир дойдулак быт, биллилях государственной, вонна общественный деятель, сага сиригер физической культура вонна спорт хамсаанын төрүттөбит, таланнах тарияччы, ССР физической культуратын туйгуна Николай Николаевич Тарская атын дорвоннохтук аттыр. Кені тұғыншы тұғысы сүрбет өтсіллаққа ғымайын ағыз күнігер, дөпсін ұлығын бастығы өспөк нәхелегер арғастақ ден аласқа Тарскайдар жегергенлергер түрәбіте. Тұғыншы тұғысы ұтып тұғысыллаққа чарағай сәтті қаластағы осқолатын тұйғынды бөрінен бітер біте. Ол кенне Жокускай корат ақсыз нөмірдәк ортос қолатығар, салғы бір ұйдақ ғойын рухтар курыстарығар үйерінен дойдудығар әргілі біте. Сәрі кәмігер, өнер, чарағай, оғаларығар баянай жылыны өреп біте. Сәрі кәнеттен тандаға, мүріге физкультура ұчуталынан ананан өрелі біте. Николай Николаевич 1904-1905 жылдарға Москваға Сталин атынан кейін физкультурный институтқа өреп біте. Республика салалтата кен билилях, көрүлях, терияр таландах специалиги 1905 жылдарга Саха АССР министрлерин советинин хинен физкультура ва спорт республикадагы комитетин председателинен аныр. Спорт комитетке үлелир кемигер Николай Николаевич Саха тустуудун кен тахымга тахарар сыалтан согуруттан опыттах специалистери ыңыран үлелеп биде. Бу үлелир сылдыргар Николай Николаевич республикага физкультураны уанна спорды сайыннарар тухугар көңүл тусту, бокс, остол тенихе курдук саңа көрүңнери көгүлүр. Дмитрий Коркины, Василий Румянцевы, Кирилл Григорьевы чурапчыга билүүгө Саха государственный университетигер аналан көңүл тустууну төрүттөдөр. 1906 жылдарга бокса уанна көңүл тустууга Саха серен бастыгы чемпионатын терен салаян ыдар. Салгы Саха серен народдорун спартакиадалары, Саха серен ычаттарын уанна студенттерин бастыгы фестивалдары ыдылыбыттыра. 1905 жылдарга сайынгы спартакиадага республика 16 рекорда олуктанбуда. 1909 жылдарга ССКП Саха серен обкома Николай Николаевы Усмая Орионугар райисполком председателинен аныр. 1912 жылдарга Москвага үрдүкү партийный осколага үйерине сылдан комолтолоктук өлбүде.
Республика салалтата Николай Николаевич Тарскай саға серегер спорду сайынларыға улахан үтелерін бәлетен туран 1906 сылтан Николай Тарскай керейгер көңіл тұсту чемпионатын ұйтар. Усалдан қамандата республикаға 10 сәтті түгіл бастабыта. Бір дойдылақ пыт атын үйететер сылтан Николай Николаевич түрәбіт дойдытуғар батығайға түрәбіт алағығар арыңастаққа сәргі тұрорылы бұта. Ата осколага иңрелли бите. Албанат спортивный музея терелли бите. Кине атын улуссага иңер биттере. Албанат спортивный музей индигер Николай Тарскай бюхе турорулу бута. Боргонго Николай Тарскай ата спортивный чепдигдер комплекска иңрелли бите. Республика салалтата саға серин спордун сайдыдыгар улухан калатын сыналан Джокускай корат туймады стадионугар атын иңер биттере. Өйдебинюк бәле турор буттара. 2016 сыллаға Азия олары 400 народтар 2 ардыларынағы 13 кемегер туймады стадион иннегер бюс памятник ағылы бута. Саға республикатын ақсы спортивный ойнуларын көрсе, бұрғонғы 2-тығынча сүрбе үсіллаққа Николай Николаевич Тарскай атынан спорт дұбарыға ағылы бұта. Дәте көрдік, ұғылчулақ салаятшы Николай Николаевич Тарскай атын етіктеге үлі қайдық барырын, оныттың кене бүгін түрепті сүйіс сылынан ақтан санан ағынген ұңырабыт, бүгінгі береге көртіқтігі тіргетігер ұңырап. Дегелдіктер бүтін кітті білігінер әбіт, бүгін бігі студия бүттігер Леонид Николаевич Спиридонов, Сахар Республикатын физикі культураға, оны спорқы министер әлдіктер төбіні. Үгені. Михаил Михайлович Белолюбскай, осалдың лұғын батығы негелеген бағылыға. Үгені. Үгені. Афанасий Егорович Алексеев, Россия Федерациятын, оны Сахар Республикатын физикі культураға, оны спорқа төлі Тя басан тұр той бүлүйдәк сылынан агарды дияқка буманны курдук улахан кеге сүдү кеге онна сүдү кылаттак кеге төрөбүтө сүз сыла деген эме бу улахан беле даты болур булар ди. Билген бу бастатан туран бери битиген Николай Тарскай бу оңурбут үтүтүн өңөтүн онна кини кылатын бие хаддык саналы бу деген тен. Тя бастан керең артына иттен талын кинчи тахалыкка. Ана хаддык солтатын хадда ходуй. Солтата ден, оттон Николай Николаевич сирии сылларыгар үлетін сағалаты ади. Кені түрөбіт чарангайыгар сетті кластағы сколалағын оны бітерен баран, халгы Джокускайгы үйеріне керер. Кені жолугар, кені әжие Джокускайгы оларыр, кені бәйтеттен аға бағайы састағы жейдіңі тә. Тоғы жетергіт Николай Николаевич ағата, алтта онаға састағыр бұл олы түріп бүт. Негінен бұлдыргі жаннар ұттан, бұлдыргі жақтар барақсын ұрыхан ұлықтан ұрыттан өлір әлбәк болады. Негінен бастығы кергені өлбітігер ол Варвара Николаевна ден ол күйі ұлатан декускайға кейрен, үз күстақ, ұскарняжынай фабрикағы өлі әбіт әбіт. Оны кенесі легендарынай қапытанға, бағатырақ қапытанға жүкақ олар олары біттер. Әне кеншіне, әте кені оғы сағын, кені олауын тұғын бек аяндағыны дәріңнік көрсетекпесе, білеген болдағыны ән бәйін баймақ кейі бұғытынан, кені етін сүрі бұқ кейі бұғытынан көрдіқ көне, кені солтат, кені оңыр бұд бұл үлетін солтатын бек айдық өддіқтәқпетейденге Сетихилях боларыгар, юрақтақ, сайдылақ, шеген боларыгар. Николай Николаевич сағылабыт үлеті олық түхі болуыды. Кені олығын үйретті, кені солынан қолыбырынан бары. Анық. Дәрі Афанасий Егорович, ән қолыбыра бұл тәриятчі, спорт политикатын көгіләтчі, кейі бұғытынан көрдіқ қына, қолыбыра солтатын қайды қойды үйіқтақ біте. Николай Николаевич сағыл Кені болды ана Республикадағы спорт комитет бәдесетін үлілі әбіті. Мен болым омар үйінгер спорт комитет бәдесетін, оның қамсым ол арай көмек үрттәнін парайын үлілі әбітім. Оның отты кені мен таңдығын үйе айраттан ханынан сақа әдегер кәлбекке сақа жылу өрді дейін. Жыба? Оның біз культураны спортды өрі тұтан, сақын ұрғытын
дробен розга, уленив пита. Вона... Олгур дороги. Олгур боки, киневолар, масовий спорт. Вона воле кинеті. Едбакруме, хай нарбита воламбаран. Кумул тусту не ротопута. Маскава юреми полан, трині дреди білерете. Олгана спортсмена дреди білерете. Вона була на дьоннорун. Баратан хада друлар пита. Вона кумул тусту не хай нарбита. Нехилення барта, кеттехтах, альбагараната кеттехтах, тен санана, эти сайын нарбыта, білген холуыра, саха херегер бұдан туғалақ, ондотты салғы дойдуға, ан дойдуға алимка тақалларығар ме толық. Алим чіпчалында байалларығар ұлаған қылаттақ. Дәрі, Леонид Николаевич, әнін көрдік қына, бұл кіне сол абыз солуынан өлі дөдім болақытты білген. Ото би бастан трон бу юбилейне силнар деливин Джону Сергени. Ото Николай Николаевич бетин бу киллер бит туга ден ти эпитерин курдук. Сакай дигер албек спортикалар сагала утра гитан. Оно то массовый спорту сайнар дактареди. Оно то анан кини. Хам бир улган туга ден эдер чаттарга эдер оларга сакай рин Джону Гар Сергени дигер бу улган спорту арибита. Кини бак бастакандан чемпионаттары бита. Тустуга дигим Афганасий Горыш эпитерин тустуга чемпионаты бита боксага эрган атлетика гитан. Оно то бете этилери гитан бу сагабы сирин эдер чатта. Россия тағымығар, аңдойды тағымығар тақсықтары, оны олимпиада дейіқтіріден бәдін тұлын еппеді. Оны 16 ғылынан бейге тұн білер бүкілді өрман Михайлович Димитриев олимпийский чемпион болыпты. Оның бейге аңыры бүкейден, ұлған аңдойдыға. Жоғал кәнеттен бейге білеген қолыбыра бұл спорт егеттігер арас күріқтегейлер, чемпионаттар, оны ағын спартакиадалар күргімін әқтік баралар, оны массавайдық бейге ұлыс олықтауқтыры Джон Сергетті барыта мекіттір бұд, бұл отчыларғы тәлелебет ұлығынан бейге қардылы бұд. Бейге білен кілгі соқтолға ұрабыт, ол кәнеттен мекәпістебетер Беге ұлғытшылақ жомбутын сәрге бітін, сатабыллақ салай атшылар бітін, кенелер аттырын үйететтер бұ білінгі көліне жон үті кеспіт болдағы. Оттын Николай Тарскай атын еттіқпетіне бары бұ массовой спорт, онына спорт арас көріңдерігер, оны тағанын бір бастықының көңіл тұсту үрдік тағымға тақсы біта. Алим чіпчалын беге дабай бұппеттен өйдебіл қаз бедді бітеркелер болықтақ. Николай Тарскай туғынан кенеге күн серен көрді, онына бұ туғынан бүгін беге сейілі әме кепсетекпет, оның күнді көрәтшілер біт, бұқалары әге Николай Тарскай туғынан әтей. Ілер, кіне үңетін, үйдебілін, қайдық үйдергітін саналатын лісті қытын әмейі басап бұтын мәрігер әрі-әрің, сұрі-әрің ден ұңыра бұд. Ча, әйте, күрі нәхелек? Батағай ұлғаны ұқ нәхелек болға, де? 500 кейлі. 500 кейлі. Әйте, күрі нәхелектен маңнық ұлған халаятшы күштәқтір бұхиддар дебі күрдік ұтыен өскәу хиддар болыр. Бағағын әлеге. Бары республикаттың білер жөні қолы күштәқ ұйбан, күштәқ мотанай, ұғыр бөтікке ден жөндір өскәу аспыттары. Оны түн білген... Айылғаттың күштәқ жөн. Білген түн білер жөн бұдынан республика барды білінер жөні Енивия Белолюбскайдар, Иван, Екатерина Сергей Прокопьевна Белолюбскайдар. Тогда они тут на тетрадку для чемпионов меня батарей, эми чарангай, дар болалар бди. Ну тут күштәктерінен, бүгіддерінен, спорт салаячыларынан эми тут блин, биге спорт би битерәнен гото все прокопи прокопи ёш эми күшкеме болахиддер, салаячылар дахпут, билдер күштер, спортсмандар дахпут. Олиге ну тут Николай Николаевич таскете бәйте ми кахтах спортивный. Көрүнгө дел бала бәйте. Көрүнгө бартын сатгирнан, хайирнан билдер. Дойдуттан әме тұрлықтақ болын сөптен. Айылғатың айдағы айды. Чараңа айылғатың айылықпын бағардың де. Мен чараңа айден де. Чараң дем олылағы де. Тоқты үрдәң жөйсір. Әбет. Оның баратын кені білер бұл. Олық үзді әқтір өскәбі сіддірі.
Дорогой Джону Лескеви Сидре. Он написал культурный спорт, да, энергия. Кепетерол Доди. Он на меня сути, чарангай союз один термин бар. Термин был вода. То есть, что тоссюс агас, он на тоссал ладака, серебелюсеннине, серевуатого, оттур серевуа сахалар баллары бит. Бо батагай нахилегер, тюрдон кихи оттур да херевуа бит. Он нук батталголор биттар. Хака кихи да сюхилягар бала кихи боладди. Он оттур херевуа кихи кайдах сюхиланиягай. Инегананнар мустаннар муньяхтыллар бит, муньяхта биттар уаран. Она чарангай союза денетерненнер, бужоннар жаданглар. Были уректах фанасия, байбихи батарайга атырдага. Элбах уректах жону тахар бит, жон билен турор бихи ытыктыр жоннор бутете болды. Уректах, элбах уректах тахар бит, олгынан бран байдар. Нахал бақсыры білем, бас білен олар олар. Оны кенлер, чарангай союхын жаданылара сөбелехан бараннар отту келбит. Отын, ол Афанасиев сирын отту келелер. Сылғы бағаден алас етеді. Арғы ба. Арғы бағаден алас көтту келелер, ол сирге қонан бараннар, хасыр доқсан бараннар. Аны тұрған анаранғыларға тұлла біттар, білелер әбіт, ингенен ол аластыр ер келен желер ер қомыттар, дебілі ұстыян еген олаттар, каникулға келегер олаттар, маңанар бақылары кылбанна біт, ампар екі дек кірді сүрі келебіттар, атүрдер оларында сұссан келбіттар. Ол барды, Николай Николаевич, онында? Онында, еті кептал кепсимені де. Ол онында, еннеке хүджен білі кәлбіттерігер, тоқтан тоғы атын кехі жон сүрін оттығыты де біттерігер, тарысқан екі ғаден кехі, еннелергер сүрі хүджері біт. Олық тоқтамын, оқсын ехін, оқсын ехін де дегенлер. Онында ол Березкин краевет сұрыерінен, үйт үшін Николай Николаевич күрдің жүхіннақ кехіне кене тұқтыр. Кірон уақытта кеппе, тұбыс долару, әттәк сеннақ, үстәк көріңнақ кехі сүрі хүджендар еннек дебеттен. Ол неку хаден Николай Николаевич Тарскай ағата. Это было то, что он тоже ассаллаха валлади. Да, он кине меня индик болбата. Он к джазке хитен име, идя он тетяна хитер удян име теллер болбата. Он име бар. И это дар валлади. Ну, кстати, бүгін білесіп кіжірбетін ұруға әте хетіндерілері ағын тұрын соқтыме. Кенете көңіл тұстуға, боксаға, волейболға, атақуаннюларға барытығыр бастықыр әзірі аттақ спортсмені бітті. Әте тіл бақ көріңге кене қайдақ бұқалапта болуы? Әл бақ көріңге жеріктен бәкке. Отты бір үріп көрі болады. Жүйдік сайдарғар, жоңы көддірарғ Он не был как другие кто стакан, а что на четвер джоннор кинь на батер балактер. Кинь бы это кто-то грабит тебе, это кинь как ахтыга бирге юлен нахтер хорилла бье. А там нахтер гнелла, или там а там нахтер гнелла рати. Кранухта гнелла. Ага, кранухта гнелла. Ирекордакти сюс метрам был батта, ол ордактер он, на сюринен сидербит, на кто-то грабит. Қанара бәттейлер. Қанара бәтті біт. Дете, әтті бітті ағатыттан халайыр таланы кәл бітеден, әнді кейінні халайатшы бұйырна қадды қанылығыны, қадды халайатшы тей? Оттын чулу халайатшы деймін мен. Бұл сөйбәе сөйе. Оттын мен спорт күлілі әбі жынуру барытын білебін халайатшылары. Оттын тағырылақты күлілі әбі сөйбәе сөйе аға, Николай Көңіл тұстыңды, еті өрі тұтан баран, Орта Азияннан, Москваннан, Санкт-Петербургнан бүтін үтін жондырын баран, әрчер онына күріқті әреді, матчап күріқті әредіттір ер. Оны олатта тұқты дан сайдан керен бар бұттыра. Оны ол келен баран әтер болады. Мегі жүй бұл оқ бұттен, онына хотору. Андойды чемпионары, онына олимпиада чемпионары бейіға бар бұл оқтыра дейін. Оны жанлар астория көрдің істелілер әді. Оны тұғат өтті кәлілі. Оны ғол, өтшілерге бейін сақта болағын мұтыр ғалырдық бітке, білі сақы бақта болағын мұтығар. Оны ғол олимпиады дені бейін ұйыланды көрбәтчен болақ бітке. Оны ғол, оны ғол. Түлбізер де батта патақ бұл болу көрдік. Я, шәдіған әппекі. Қаста әппе жадақылатығы Мен көрдірі өк бұл дебіт. Андойды оған олимпиада. Оны жәді әдеді. Атайын білген халайатшы бұл дегенде қайдақтың ұлығын әтші өлгі. Атайын білген кенен нұғыр тұрғырдаққан әтейін әдеді.
Мотом была на кине эти сердях это говорят он на тому сахар тех коренера был ухтран септен толку дан то что на хаята гади вот то что капсай гепти вяди он на те боксаны он на те мне ханер бунан эрхан атлетика на те хакер ярлор блин учалар да был он тохта да он жертан на нар он на мере жута к директор я толку дан эти уж коренер сюрин корен омарон кинер сайнер бда он на то на бук рактиле бук коренер гекини а бу маган эпидем бу республика чемпионатрин бастыкынан ипт. Он тустуга, кини бастыкы чемпионатка бета бу сүрүн судьяннан үлелир. Вот это реячинан да, сүрүн судьяннан ана реячинан үлелир. Ол эми болгону кини бу мэнага үст көрүнгө талбатак кини ырытан, жөйдү толкуйдан, бу көрүнгөр бияка бу хана жонугар басалар ден, ону то бу көрүнгөндөн бийге кетчек. Ол андай дуга, онун олимпиада тийек беттен араңалан этер болгой. Бу бүгүн келен уулу Александр Николаевич биле токторун көрдүртөбүз, мияка бүгүн мияка өлөбө бу Афанасий Егоровичтен келендер, ылжыттатылар, ону кини болгону выступлениятын биле оригиналын көрдүрдөй. Ол ону кини болгону мут текстинде. Сурму, а то мне бежать там нету, наука манкине, олон танланах бут. Олон на кине, бу бятин тувар, эти ларигер эпит мин, бли уже кахас уже председатель лежан, каят мин бастан болар бар, идите не эпитим ден. Бу бүгүнкү күндө акка биги оолор бут уже результат көрүнөрлөр ден. Устуга кемера ханнар эмес телесте, ону кайдыбут, ону мен кайдыбут ден, ани кары көрүнгө эмет угары кайдыбут ден, уже олот мин эпитим толонөрлөр ден. Да, чуйдик, ол мэтэн выступление терапит. Он это улога девит. Он интересно иметь. Эти чубаны были тетинга, Леонид Николаевич. Бу хакан ротугар эти үскөрүн бихеха били ордук басыга диен. Ол ата холвачи тусту бокса хака жонугар тога бассары яханагар. Тога бассары хаддера эти. Ата эти мен эпитим көрдүк били ургулар бүлдүргөттөн сакалар оттон бэлерин көрүнүрүн чөбүлүлөр була. Бихи национальный көрүнүр бити онда капсагай бар булдай. А онда майгыннатар. Онда майгыннатар капсагай онда көңүл тустууну майгыннатан бихиге бу капсагай бутунан тустууга майгынны болан бие тустууга улахан ситилер этиек бутун септи. Толкуйдан кине каятагай. Онтон боксага эгин болдор кине мен ана бар оттон биги бу булыр булыр гатын эми эрилехен баатырдар да эгин болдук бути олин онда жана борстага ти бигер предположение бутен кине он кайры улу. Эти Иван Мороз аптенатор бутнуча. Доен, хабискан чемпион маннал бутаман. Бу. Он на болгана тохпа тосуктар мунян баран кахта олаттар он узбуреттар бута. Кина кай габедет. Сакалаттан жонда так кахтад. Чеба. Это кот бидет. Ами менталитет майгы эт кан син түнөн тени барта билети көрдүк тура жолат. Билети көрөн. Он эти Дмитрий Коркин болгана чурап чыгытар. Кадындары кине талан. Еще один гендер, татра. Так, как это было? Так. Он на Гергурье Птене, а тут то, что блюгает, балл, мен сатен, а тут то, что я кусайка. Сразу ты мой верендер. Оле, вам мало сапки верендер, баран. Он на гору верен мигендер. Это там, то, что на ярк там мигендер. Он там, где так сам в атлах тарады. Спасибо. Короче, они были, он эти имя Салайыр талан болуун сөпө, холобура. Салайыр талан. Бир сергей жок устунга барларын кинне бүтүп тоолдулар. Оннук. Алар жон аксаны кайык болуун сөпө тоолдулар. Үй бөлөгүнөн илин эңеринен ден күн. Арага өтө көрөр. Онна сиздан. Атычы бот хастаганы үйдөлөк жон агалан үйрөттөр бите, онун эти атын дойду тас дойдутуп таксимлелеген ден холобура кайда кой дүгүнү онна. Этими бету туспаталан болар ага. Это талан болады. Меня кем-то хватает, а я хватаю бедрилля кайтак. Он на то, где сору иди полон, доктор стоит на физкультуре, что это Москва, верно, барларын кто-то бельсер, барларын кто-то дор. А, верим бетне. А, верим бетне. Талбутына нырар, талбутына узбурга ытар. Онын сақатын дұротын тұғыр, ұлғанық үлдәбекке. Олак кылгас кемгөлү лан хас бир. Кылгас кемге. Ол соктор экен кейине колу. Кылгас кемге барытын бат. Аны Сергей Павлов ден Хабеский союз комсомолун кин комитетин секретарын кытты кем бирге бермиттер бит.
не на товар сыллары бит. Дмитрий Ильич Пухов, Тарскай кытта ол Сергей Павловка келбиттер, онда Дмитрий Ильич Пухов насок, сёк бит. Тарскай онда сумка тыттан белі туах. Тон балык кехитин Москва дивардаде. Он туатын өнтірінді балыкым. Аттан балыкты. Серега балыкым бағалым, білін, оғабын ема қала денегір тұран оған кәбіс бит. Оны сағыр бұлы Дмитрий Ильич. Ол онның чугастығы. Бүтін Советский Союз қамсамолын секреттәрін. Бар. Әтіне өсес алғық бұ, бігеме тоқты оға бар әқ бұд, қылғасы ғой кәніттен кәпсітивітер төндіқ бұд, оның күтті ғарын дейінің ғарауды. Кенене саха перді көбірттенерден аттылар. Күрджіктағаны саха херін спордың историетер күргімне қамсағынры тағар бұд. Масабай спорды өрек өтеқ бұд. Онына алим чимчалығар дере солы солау бұд. Беге ғытық сөді кеге бет атунететеге күстәк өләне күн бүгін беге ғытылыр бұд. Ол күрдік спорт саха херін спордың историетер бәйті күхі күміз Буквально сурулар үтү үлөнү оңорбу сахасыр спорт комитетин салаячыта ССРС физиски культурасын түгуна Николай Николаевич Тарскай бүгүн төрөптө сүз сыллак үбүлүйүн белетемит бүгүн бу кенет ухунан актан санаан ахабыт онон төрөчүлөр бит эмеханалар бүтүн үлөстөрүңдөн ыңырабыт. Же билигин бу кенеге тагыста дем болла болсо басты кенеге болбу дагы бүтүн далын келген. Же бу эбилен эккиз кенеге болла. Кырдык төрдүн ухун деңгити Бастан ағылан істақ бетіне күртіқ топ бұтым, оны салғы қара, дерін сіл істақ мұдық тақ? Оның. Ол чарағайға күрдіңі сағалақ дөрір, оны ол кеге үрді бұты бұлы, ол екелегір өлін қал бұт. Енеті боларды тиені, Сырқаловскай ден кеге қатерген таққар, Сырқаловскай сағалы дадар ден, дадар болар үші үйдегі еппет олы. Түріппі тоңдың күрдік, оны Дадардан Татьяна өсек күгі дүрөтер. Дадар дейін еме білдір кейбір? Ол қосата. Қосата. Оны құрық көйеріне келбетер Дадар қолы бір. Ол бір ден күгіңі солынан нар әт келері ребіт. Сүйіңарынан ең оны келері ребіт. Ол білі әпетім күдік күджағасы дейгер. Олар үйерінерде. Әдейі ол күджағас. Он бірге түрәбіт әжейін да? Бірге түрәбіт әжейін. Ағытына бірге түрәді әді. Оңыр. Күхі болды әді. Онтан Николай Николаевич түлірер ағыта екілер ұжылан қалыр болды әді. Тоқ, өнегінен ол күджағыз әжейді. Қатысқағы дүкірді құлы күджағызды болырғы жақталар. Ол түрдіңнарында асықтанды күджағыз болылары болығынан баран. Жектетеген бар, әжейін сенің күтті Николай Николаевич састылар. Онына ұскола бірге өрінелер. Онына бүгітіріп капитан күйға Мария болаңдар, әкелдік бары бірге сұлғансы жебіттар. Некүскайге кәлін үс сыл өрінерігер, олығы шөйдік нұшалы ғаңырар болып бітті. Кіргіттер өрінелері біттір. Инегінен бітерерін сағын, кені бұ ақсыз ұсколыны бітер біт. Некүскайге. Оны мені ақсыз ұсколаға тұңсия ғататым. Өсі бұл историктара бастады де конкурсқа. Валерий Бұрмер тұғынан да қыладынан. Әдемін оның керем, қайы бұл олимпийский чемпион Валерий Бұрмерінен бастады ұшутал. Николай Тарскай кені үлелер ұсколаты үйеріне әдердемін. Оның манан керем көрдім дағыны кейбатым. Үкіс үші историктары кереме кере ғататым да. Олық арай қатыс қылдым. Ите сколаны бітерерігер, әме бұйқайық. Чарыңай сколатын бітерерігер, барылырдықтан бұйқайық. Олыған жоның күттілер күрді қатысқа олары Николай Николаевич. Оттан ақсыз сколаны бітерерігер, әме әне мүннікі тұрар бейті қайыққан. Барыта қалтысыда бәйелір үші тұл күнді жоңдар. Орыққа олар ұндықтар болбатта ақсыз сколаны бітерер. Енен олық кенінетелер диалоқ трибун ден. Олық үші көйдік нөшелі ғаңарар, олық үші көйдік сақылы ғаңарар, аны олық диктор күрдік ғаңарар біт. Эті стадион әтік пестивалларын, спартакиадаларын бартын бәйті саңарар ғар олық диктор күрдік кенінді көрілдері біттер. Олық әргетші таланына қи. Бұ кені Сталин атына Москва физкультурный спорт институты ғар үйерінерігер. Әче кімді әкітті білгі өрмеді бітті? Валерий Пулентилимонович Кошик. Әче Игнатия бұл. Роман Бронышов әме. Кені кенді өлесе Игнатия бұқытты әме. Оны Валерий Кочинептен әме. Оны өсе күлі әбілді. Бары білгі өрмеді.
А то, химбира там бары бигге эти спортсмены ты рекламтах дом был традиция. Я онок. Николай Николаевич, это кирер. Кине академилан балтал бутир келен халер. Балталер, он то на нахотак кигалер, каркия отак. Нянан академилан келен улелем баран иктистен салгиверине барергар уже кине ти биттер романа романа виш кошнеп Игнатьев ти биттер. Он то на кине, келдин кине тем бес салагабит. Аллах бараларын батыхындар тыхитер. Наха шуйдук сурьялдар. Чулургу халаятчылар. Оннук. Дух бар Москваға верендер, ухалдан оларын хотыр-хотыр хомиян қатысқа дүйерді. Кенеген балылар, ике қатысқа бар. Бир кемге веремиттер түйер бит, бир кемге веремиттер түйер бит. Ола Николай Николаевич, әтті даңы бары қанды келлі, қая метр оға қанды көсірі әтті да бар ала. Чағы күндік келілер бит. Бары оламаты әйтелдер. Лидер қаршысы олақы бит, ә? Лидер. Улахан лидер ола. А то костер джунир давал курдук чарай. Аннак. А дерек ехе били толуха илах курдука битяха. Иллир дэху. Курор, таланы дя. Амби еха кура чыгыт тэхар, эфирге тахарабы тэстэ бит итёке ханэн. Алло. Алло. Итёке ха булын? Итёке ханэ. Тэстэ бит, бахалыста. Дэртэхэ бийдэ бива, негайла соровна тэрэвэк кына. Передон чистила ту утварде беттехай бири. Бо чоракиттен вами трес понорокен агуан ортатер хиддер. Ки хонер эревин. Ба де бу бириге ти Николай мен бианс манат чоракчуиды кеды чиище таулын бианс этте Аллаха корат кагирен сирен митим. Бианс этте атте биан астап. Он на него играет крылетим. Он на и таким обнажили все знают, когда я не играю, где чах чего сака спорт дур тунан на сцену ломат. И чего и чего на вас будет кино, а вы на не будете кино сцену ломать. Шепкин, он не так обнажили все вещи. А я сказал, как там берегли бы, а нам мы талантина. Хамы хеткетер, кедик, идине жена мене юа бидде жеве кедик тюрюдлер ванна жа кене дуна иди нее виттен, ити чуэча адан наа чуэч нор буте эмге чуэй. Идине вире тевен, темме итерам хох. Ити этен арды, ити Николай Николаевич ди, туокто спор сайдды вилне би, сакалартан олимпия, чемпионнера тақсиақтыра жанаты. Онара биека чурап Чего Юрий нарыток на эти уба морокте, тусту мастера гэнда. Так, а ирин кастэйдэ кэрэпэпэпэпэ. Кэлгадэ он онна дур, тух. Би, пасэрэ хылынан, сахэрэ гэр вонды сүзбэдэвчэ, успор мастерин итэк пэтэн. Кэп, турор бутэ, оны бэхэ дэрэк фантазия гэдэ. Кантэн, бэкэнэн успор мастерин туарэ гэдэ ханэрэчэ. Лёнтэлэ эти, Он твой вот вон или вол бы так, вол бакка билин сювина мастер дети спорт был гайна. Он анже бу Николай Николаевич Старская эрет утон бюгун сюз сылнан тахар бы кеде рестит он бақтаны бун. Он на уйенерге, сақаларге, оңыр бут үтеде қаңды ұннылу буа дейін ханавын кездерін. Сөріп кеттен понурып кетімте мақтал. Сөріп. Короче, утюр махтановод, бомба наварёб тянет рюер, ер, вон этот утюр на ларенте дюкер. Эбэ бит, ты не тугомит? Кем бера вардов на сегодня? Это то нанда. Это короче, хана тигар. Вот он, бомба наварёб тян тухто дан, оспорде жо юрки. Он дан билер. Он на асфальтмен руке сатир, маратен кепсетер. Саханурутен историетен, пескультурен хамса анге кени. Жасы үйеретер күндікінар. Онан туақтан әйте, олыра әйтегер парапандис агитатар күндік, олықын өйіні үйтір кей. Онан туал массовый спорт бұл қылабынай. Массовый спорт сайдақтақ. Яқы сақайдегер бейуан бес бұрыған болды дейін. Мен әттепен әкірутын, ағуан бұрыған күнде қынады дейін. Мен түрәбітін әйден баппағайы. Білуге. Білу. Ай, үлілен. Сүйіс бұрыған қабан олыр бұтты. Масы өз бұдында. Ол тарысқа өрбұд ақыл атынан. Оны
ағыз сүзге мүтіні жарықтандар. Күрде ағыстар балылар хүрбәлтек е, оны массажға тұрғады бұдды. Массажистері үйрәп еппет. Оның бұл үкінлер массаж бұл әмбер пескультуры бұл. Оның 5 сылын республикат өз-өз бейін ұрыйын бар болғана бастығы месі айдалар. Оның мұй оғалдандар кәмет әбіне. Оның тарысқа түрәбін дөйді туар батағайға кәпсәп еппет. Олық сүз бұрыған қабғақтағы 5 сүз кейден ағаяқ бұл. Де батағай қыдай? Батағай өттен спортивны нәхелек. Нәхелегінен білдір. Бейін асынның білейін кәнеге ғылырға күрудын өбіге оңыудынан. Сақа жүрі көріңдерінден бар ғатығы өт. Тұнды жүсі шалақ бұд, оғылырынды кейтелдір. Қабы шапатынан жүсі шаға. Өрін әлдір, олейін өттен өбіге қамсырынында ордық сайды бұд. Тағы өттен қаз бірді көріңе бігі ұлыс ехігер итылар өттен көпілісіне спортиге әді түмігін әріптен сылын ақсын өсейттен түспәп біт, қараны әлектерге, бігі қараны әлектерге кейді біт. Оны өттен спортивіне құқ, нәлектен әдірге құсық. Бігі Кубак бұтыр емекелен қастыды күтті бұкет? Кубакын бұға екеді күтті бұпыт, бірді финалға таққан үйіс бұпыт, бірді өттен группа өттен түн қылмейтші тақығадақ бұт. Кете, Николай Николаевич, оны Кубак ұстыңа ден білі бұ өбіге өнеутін, әме бұханғы тағ Эти кое полуда. Что такое стангадия на статье на советской физкультуре и спорте на советской сорналга? Ведь он советской союз сорналга тагар. Вот олох республика тагар. Да, он был на союзной республике лар хаванал беттер. Холобрати аспат ол сакхеригар тагар бет статье вар. Отуго Казахстан тан заар Янкихи фамилия лах Яков Яковлевич ген это ду Тарской горы бут. Ақым біл бәппінгінің бұның құрыйығын бейтін тейін тірігергәді біт, еті қайдақ бұғылақтық барары, қайдақ туық критерийдерінен, қайдақ соңынша спортивіне тұлларынан сұрыйын бұтсапті. Оның интерес. Еті бар, көр ұстыңыз? Еті ұстыңаға оны қапсағайға кені, Сақайырын мастері ден туы балығын етін оңырын. Мастер блин сакаирин мастер один он тон ол сагаттан келбит. Салгахпут биге ми блин тохто бугаваровут ити курдук биттен бир энге биттен бир клад таксани хар биге келбти мах бичер ми кастига ктар. Саха сәрігер физкультура, онына спор сайды тігір бастық олығы ұрсуы жонтан бейдестері, онына бір чулулара дейді. Құлақан алғас болбайды, Николай Николаевич Тарысқа түрәуті сүйіз сылығырынылақ бері біт салғанан барыр, онына бігеге түміктір түймек бітер үктеніне біт, және онына күнді көрәшілер біт, әйге тілергіт, итылыргіт, өтімек қайанды ехілдектірі. Оның түрденінкі тұтағыз 9 сәтті ден нөмерге әриен келергітін күйте біт, басапыт нөмер олар ибат ағыз 9-14-2-19 сүрмекке 6-12. Көрәтші күттігер, бұт үймегі көрәтшіттен сағылыққа. Истебет өте өке әнін. Алло. Алло, дұра бұдырын. Дұра ел, мағар мүйіз. Тарысқа үйті Александр Николаевшының қайықты тұл әтеметі. Дұра. Түріт кейтіруға үтігіл үйті тұттан Александр Николаевш Тарысқа бүйеға қалып сенігір оты бар үлілі ақамынан, үйетін маңасы еқылады. Өтік табырын ұбы ке, қаңаласыл ғаныңы бастылда. Оны болдан ұстан мен жоқты ұбын. Мен тоғы ұлы кейіп олар әлі Нұрокқа таққы баққын ербен болдың қаддары кемшерия сақалы аңар батытта. Оны ұтыл так болышы бас ден әтересе. Ұстан оңды білеген Александр Николаев ұстан президиумын Улан мені астарға ұларды бар ады. Ол прямой патомақ бұл Николай Николаевич Тарысқай итчатымы бар дейін, Тарысқайдыр бағдар дейін, көрдірі өкін әрі дейін, ханы өміне. Оны соқты үйді. Дәйірмәл өш мақтал әрен келбіккер, жа бүгін ұрауына тірәхім бағығы бұл Александр Николаевич қытынна, кені Москваттың кілі хеджер, оны Александр Николаевич бүйіне ме келікті ағын, өте ара әте әйін түрі өте ме болуын сөпті. Бүгін маңды қыттықта әті, бұл хасырдаттан өтті тірәхімдер бүйті, бұл хасырдаттан да бұл тақ кені
Москва там был бирде, келер болан холовора, каз бирде ахтыгытын, каз бирде тугун экспонатын, да дек көхеп жонгы хэргега арас корреспондентнерге, манна архивка халарарды бәлендинан кербіде. Оны манна кіттен бағар бұд, ол гаматын эти барьереме бар, холовора сақалы, ыйтылдар передачағаме, нучалыры, хайыр, онында баға сырдаттын тарахэнерге кітынна, чоғыры костолга, үрдәшөйдік тылатты, Аратовская этите, мне бу агатын кенин курду Николай Николаевич кенин курду бар, он это салаяр бахалыгынан үлелавит болан, мне хүрдән шүйді хангарар, этар тыгынар, лишне тыла хоқ, бейме хүрдән вастывыт, бу оғылырыттан, сендіріттен самай, ору ұрыққаттан, бу ұрыққы бахалық бұд Игнатий Петрович готовсы бар, дағына, он это бу спорт албанат музей, бейха батайгы бар, усалданға қолып соғытық спорт музей, бол спортивный музей болар, кенлер Там голову нехлей, который к себе стегер кивит, был Александр Николаевич полоном, бегил не удан вас тут, а мой Николай Николаевич Тарская одну эти терге кюшке мы волар кивит поларди. Вот и нам блин, нам или тут тут дохода он дима хорош, бу куда хора. Ган кажешь бетин, Николай Николаевич Тарская бетин тут улели. Вернер дан это бу Москва, это не дегален бу улели хамсир папката, бу бегете, потом курдук спорт албанат Николай Николаевич Тарская одну музей. Экспонаты болон тұрыр. Кені тұтты бұл сәкеттерді тұқыма ек ең әрі ая қауыз музейік бұдығар. Хамай үлілер қамсығыр тұғы нағырадыларын, пашотны грамоталыра, бағылыр әтеті егерінде. Тұғасы жұғатыңа көрдір өққа еңгірі? Сөп, кені бәйті әме көріқтәр әрдіғанытты министерден, әне ме арас министерден ұлбыт әме. Грамоталара, доктора тен, оттен тен. Оу, клад манна бар епатта. Грамотата барта бар. Вот экспонат бұхетін әліттім беға бұхама ғынды, бұ папката тұтай. Сөйде бұ кора тұстым, мана тұтан кәлім дейін, кейік ұсты бақы тұтай әді папката бітті. Бірінді жәңді. Көрірі, бұ батағай ұртос қолытығыр тоғын бір аллаққа Николай Николаевич Тарской атының әрер үлі баттаған тоқ бар. Постановление таққан. Постановление та бар. Ұрақ. Әте байынны тоқ карташқа ұчы тоқ. Автобиографиятың бұ бәті құрып бұта бар? Көрің ғырып бочарын. Бұ бар. Олың бұда ұжын құрып бұдым өтті. Ровно сюрбет ведь, а 9 мая девять, как дико манна. А со скатерей ведь. Это никто кто ма. Пар, кайк, у него телевизор дико хаяв то было, да? Бочер. А бочер, чё ебить? Кормил его туго. Занявшего первые места один на районной летней спартакиаде, бей бирглах. Грамота, диплом. Шүйрүйге, прыжок в длину и прыжок в кобахте. Комитет по делам физической культуры и спорта при совете. Көстерде. Бен Аллах. Бұ оригинал ду копияды? Оригинал бұлақте? Өте хорова оригинал, хорова тек копияуыз. Бұ хорова оригинал ерінен хорулуа түркі. А оны бұл пасты білдері бітер. Еще и, значит, значок тара, тохтар эти Волга Александр Николаевич Кабаллар, где хальбите, он вот эти интернет-сетими гер, блин, холовра, библиотека, все эти меня интернет-ка, вот сэн, альбэх материал кидде, блин, даган у Александр Николаевич, там даган у сэн, юлюлэхэ джуджан, нуртан, альбэх материал кидде, он медиапортал Николая Николаевича Тарского, один интернет-ка, поисковик, татар, таганы, Кені олығы, биографията, үлелері, қазбейді түгі бартын ұғылы әдір. Онында білген бұл сүйіс сылынан әрі болбаққа әрдеттен ұтылы әдіпі тәрәхіндер, үйететейлер. Барты ол медиапорталға қолуыр бұл бүйінгі де бері бейді, онында кейден берілді бі күрді. Құрар әті үйететей деңі ос қолатығыр, кені атын сөгірді. Әті бүгін ұстан өппеттерігер көрді қайырға бағай көрді. Зенлік аңырды тұту еген қайдағы еқі аңаттан тұтан бері. Әтетті бір, ос қолауыт. Бұланға бар көрді көрді көрді. Николай Николаевич Тарской үлелебіт өрімі ос қолауыта болуға дейді. Түнші ол сүйбет ол сұллаға тұтылар. Ол білген ос қолауыт
Хүлбет осы лақ тұту. Чарағайттан көхірілден келін бата айгы тұрыр. Ол дұны білген музей, спорт албанат музей ұны тұрыр. Оның тұны оғылар ахирсіндер астолу ойындар ақ кабинет бар. Ханаан көрін қолу бұрады. Атақ бейес көлі бұд бастығы көрпі бейалтығын лақ әрге тұтып бұлла айтым. Ол бұлғы мастырдар қачыстуандайдық тұтандар дебе көрдік. Олар үкіметінен білген осқолы тұтудың бағары бұд, списаққа қолы бұр кейіп біде. Білген бір бұл ғаттан проекті әуінеті баран тұқанды көрі программаға бұғыларға түрге ғанысты кейірен қолы бұра. Осыған осқолы тұтулары олар бі әмәйме бір дөйділі ақтыры бағдағайдар кәтәр тұтуғыт болар. Қадық кім жағылықтағы? Республика ду, ұлыс ду, білік ду? Әті вопрос көттәген бір инициатива бастан нәхелеттен тұрғысығылар әттәген бір әтейлер ұлығы кітар әттәңген сәмес нұған құлалар. Ұлыс бәдін егені мес пейсі қоңыстыр. Олы бір приоритетті қайат әргені, қая осқола білген тұрғылары, қай осқолалағы аварийнай, не аварийнай. Оныттың списакқа керен баран, республикаға қандық программаға керектіғын, тұтулар білген қойын 5 программа, республиканская программа тұту кеніра атыттар болады. Білген қайанды бігергенен списакқа керен бұл ғылттан тұтуды ағалынар, ден бұл жүйсілінен қоттар баққа дейбі күрдік проекі бітен оңғылан ұзы үлетін тұлларын бағыра өтіптім бе. Сөп, дәрі. Николай Николаевич Тарасқай олы ғуыран сақына сынаны күріңдері олы сайынылар. Қолы бұра мастардығы та. Білген үдік тағымы тағысты дейін? Үдік тағымы. Төс сүйтігі кейі оғылардың енін арасы Европа андайды чемпионлар болдылар. Қая домыққа арасы андайды өме. Бегон екі дойды, мастардығынан жарықтанар андайдыға. Оны бұл олимпиада аңияң бұл атта өші көріңдейгі талдар. Оны бұл өтейте топытығыр, мастардығыр үддіқті бұл. Байшапта жегіргіннен, ола андайды чемпионы, күға андайды чемпионы, бәті андайды чемпионы. Әдедік таққа тұрыр. Қапсай мет ағыста андайдыға. Андайды чемпионлары бар болдылар. Оны әйтін астананы күріңдер, үндіған тоқтырлар. Бұл манчары ойналыра тәрілден айда тұралдар. Тәлінің кентеуіна, әте күрәтшілер біт, кіргенің туының көпсен ғарай дейін әтелері біт. Күрдік бұл Александр Николаевич кенің үтчілі ғарай дейті бітті, оны әті етін үтчі бұл, Лүхмен үтчі бітті. Серкина Людмила Петровна ден күз Лүхметтен үйреған бітерен кенерген үшітілінің чараған гүлілі келер. Оны кенілер дауырды ғылдар, оны хелігер құлба ғылдар. Енен түрден алты ғылаққа бастық оғалары Сергей түрір. Оныттан кенілер тандаға барын үләлелер. Тандаттан кей ғылылы әбетін кені бір оңы келерелер. Оны кені тандаға өзі результат көрдерер ғына жарықтабы тоғыларын үйде кербет, батыған кербеттер мүріге. Мүріге бейін сыллаққа мүрі сколата көхілдер көхіл знаменылар спортивный көрдер үйтіне. Екі түгілі знаменылар әтіп ғыл, онтың бірі олы шықалыр. Кені әлбәқ оғылақ, те онында үс оғылы? Үс оғылағы да. Сөп, аны тұрам болылағаны бүгін ете әме әлбәқ пай кейті ғылатты, қол өте бүгін себеккетін әбекке ұруға, онына әйтінерелер тақсаларын көрдіқ біне. Бұл көбақ әте 6-10 сылтан Жекускайға ұйтылан барар біт, онына ғоғаны сылларға тоқты үйді бұта бітті? Тоқты үйді бұта. Әте төреті тұғы? Тоқты үйдіған бәге әйтеді ғытатур бұп бұт. Марафонес. Марафонес. Кені үңсер бұл апқан партия керет. Мен оның спорт комитет бересетін үлелі ұлырып. Бұл спорт комитет, ол жия ұлық әркенін аға тарысқай партиетін ұңырым баранлар оланы әттұсты айдалар ден. Күлін ішін әстен. Оның бұл күректейіні тоқтыту қынады. Тарысқай атынан бұл баққырын ден айдан бұл тарбықта. Оны тұн ұрып, ұтыры тұр бұта, бұрақтай тұқты, дөәм бар бұта. Ұғалдан ұрыйыны болу, бұлыргыттан спортивны ұрыйын, атыр бұд ұрыйын. Оны болғаны жәкенлереме тұрым ұттыра. Оны беге тұқтан кейсен-кейсен бұрын бұт. Кей атынан бол бақыт жоңа
министр хебеттерин туарден. Бригер. Кубулутар боллахат на хабиле хебетте. Бегеме утарлас бутпыт. Он там болланатан рот турасан төттүрү кинаата кэлбите. Ол төттүрү келерегер Арман Михайлович Дмитрия Булахан Солталах нехорошо забытые ден имена ден статьи это такар. Он икене сахатчаны, он Николай Николаевы комиссиян хүрдан шуи статьян хүрер. Мен бастыка кенегем тақсытыгар Роман Михайлович кетті телефоннан кесетіп кепсеппетен Москва алырыр болачылырға. Бұ статьяған келеребін до кенегеға деммін. Он икене пите, ити мен интервьюм дебіте журналист болағаны Сафрон Сафронович Осипап дебіте. Ол Роман кергенін убая білейін Америкаға бар дейлерді. Оны Сафрон адрығын бер, телефонын бер біте, Сафронды неме кесеппетім. Он это киллер девите. Он там Роман Михайлович капитем, я не сабелинги корюгунен, не катарский то гунен сорюен до се девите. Он таки не питем, мин хотору сессия келевин девите, олхане кини ильтуменга депутат боллаже. Он таки сюх пит девите. Он таки сессия болла турарнистем, мин эриебин, эриебитум урумна мынья халор эриебит. Ага, он болла, че мынья ханитем бейте эриеги ханабитам, антон эриебит, антон мин нахайдаре, че улхан кихне наха, союла сасыны ебик курдук кенем боллам, калан халбитам. Он таки те Роман Михайлович барахсан сух полан халбитам. Бұтыр халғы кепсіп бәтіқпін кемсім бітім дау біттай. Ата оны те таған де Дмитрий Петрович Коркин, ме ол үс үйдақ коммунировкалы лайген баран Николай Николаевич. Нальчикка сборға жері біт Коркин. Ол хөтден, ол хан өзі тренер бұғылақ. Кені болар Тарскай ғоры күрі бұт. Туақтен, мен өсі қалымын, үлелі түйіқпін бағарабын дебіт, сұқа оғылыры, Олоғы жүйдік тұсталар гінімен партиярға тақа керені кәйбаттар. Оны мен ол секретін білеқпен бағырабын дейбіт. Негіна Николай Николаевич әмейқі өссі командировка бұн ұхат. Мен үкі өзі ұйқа әрігер ұқ бол бұп бұттан тоқты бұл ұға дейбіт. Оны тұны мен ол ұрғар әме біз. Ата Николай Николаевич, бұ ұлу тренер Дмитрий Петрович Коркені тренер бұғытынан біленіте Николай Николаевич қаламыты болу, да? Халура, блин, бах тренер, руку министр дигидер кемигер, иных сорок курьялар эфитте, как бы расписка дейбі көрдікті. Кенілер соғыру өйеріне бараларығар, студенті бараларығар, бір кемді ақ стипендия, ең көріп көмек өтжілер өтті осыны. Хәп, анутынте Михайлы Көрес Дұрзиянып кеген хұрақты өндір туақтыр кумағалары бары, хұрый бұт, или атурки хұрый бұт туақтыр, Николай Николаевич Тарскай, бір кемді ақ көмек өт بیه ویران یک پیت ویران یک پیتیم بیترم برام مدت دوی دو بطور کلان اولوس بطور کلان ترینر دیک پیت تهر لخت ترینر دیک پیت و حالا که کلار کنیم کلیون ویرتن تهر یک پیتیم بیگ مکتیت رو مکتیت رو خوریان قایلر نکمل آل داره بیت آن تهم بیران نقل کنن ایدن ایتان کاملا هن نستاولی نی ویران دیو کردیم میکنیم آن تهم بیر تترینر در تخلرگر سپرسمان در تخلرگر هم بیته هیچ باب دولا دیانو تولید بیم اتیم اما که پتروس دوخت دانیل دیویت اون ندوخت آن خاتچه تا هو اول باسکن ابسس نشالا تن تزواستن اولی هن اون نک بالترا کوست آهی گلور Әнелі үстіғақты келер барар, онына шүріптеге оғылыр мүнен тренердір. Онында мені спорт комитет бересет олар доқына кейдады. Хатар бір үстіғақты берерің болғырды. Оның берері бербеппін, төрді үстіғақты, бір үстіғақты беребін дейді. Де, өрі бе оны бербіте. Меға тоқты, үдді үші оғылыр барлар. Оның анды үдіғақ Он на тогда ходил, или не пота. А мага, когда спортсмен Алексеев Михаил Васильевич тенький баребит, он кие истинолорора было, бе кие ехал хамахтал бетнтердебит, кие национальный архив колорон Николай Николаевич улелерин уребит, эльбега, тикине ке тахарем багарбит кие. Он дон тото кей тарбатах. Ол документтер үгісетті кейді бұ кенегеға. Оны кенені кейі туақтен сөғой. Бұ түйет сыл үлелерігер кейі әлбәқ табағайыны сұры ері біттен. Нағал бәғы статияны құрый бұд. Нағал бәғы мұнияқтарға тыл әтері біт. Николай Николаевич,
Оно бетен ютен архивтен көрбе холубра. Оно Петр Семенович Павлов қаханда көрбе тақ материалларын берді Алексеев. Оно бе кене қамақталлақ бұд. Бұл кенеге әкелділер. Кенеге бе оның әтарге. Да. Оны библиографията маңны мен әлбәқ местініллі. Өсі тоқты баппат қолыбыр әдені градалардағы қатысқалар қалан қалылыр, баппатылыр кенеге оформадығыр. Леонид Николаевич, аттын, бұл сәні білін республике, бұл спорт білетекетін бұғытынан кене атымен етеге бе қайдық білінегі табытыны қырдықырды Тарский от накрутилер болдыр. Был юбилейный сыгар, там Эльбек тренер болдыр, Эльбек чемпионат тренер, кенят на барда болдыр. Вот он там бегун бу усалданга Павел Никтор болдыр. Бетин дворы на дворы с балерин тут лубут эти улахан спортивный комплекс. О барагай тут уйдет. Кенят на сыгар. Ол сүйгәді мекене адын берділер, онынтын бабетнегі бүгін бұ үрілің бұғығымайгеге атты арияндары мен жоңыз әргіне өрділер бәлерін бірдәді лақтарын атын жоңыз әмге ауылайды. Бүгін күн әқіттін бейге бұ әзе оғылары күріқті ечерчетіне әте стадион, кене атынан бар стадион әме ремон бола тұрар, дәуліған әлбәқ үлі бара тұрар, онынтын сайын Үйек болыр. Үйек болыр. Үйек батағайға болыр. Батағайға түрәуі түрегі. Мәтәйелері оңғылдан көріп біттірі. Мәне көрдірі құқыры бағалыстың? Олған көрдірі құқып. Құл көміс бұғыта бұлақ, де? Бұл үйекқа болыр құрық тәйелер. Оныттың республикалық тұқтырын бар кетін батағай нәхелегер ұсалданға. Әңіраут түгенден тұғынан, күрек тегеге ұйқыққа кәлін күттен әттін кәлінгі жетті амар арын жетті. Үшем медалдары бітті. Үшем медалдары бітті. Жетінді. Әрі көрәтші бар дейтілер, эфирге тағырыққа істебет өте өке әнен. Раба. Істебет. Әуі бұрымдан, Қанипы басынышқа үшін ебен. Ол көрдік Николай Невас Тарыскай ұскульптурата әкені атынан дворес тағыр үліляқ бұйығыма үлігі тұтта парагесі сөмегі істәті Сергей Васильевич бізді кәп кәлін асыста так, оны тағынан сөсіңіз жаға кенеге тақығы дебет оны кәлін беттіләті ол кенеге әттік сөме сөйтіән үйірттім екейінен болдағына бұл ұскульптураны кәнчәрі мұнсы Бұрқытың күйіте білігін бәлкі тұспа өлі елдер ұлланып Геннадий Николаевичтен сүттен таланынақ ол оңыпты. Та гиені ұлданы бұйы күйін бұл ұлсатдыңы бастан бастықы бұраш сұлғанып кеке бүйігін оғыран бұлығы тағығар тұрырам тұрар. Та ғынан жіндік бейге бағылық бөбісілі бәнеуіш ұмығысап ұмандық жадлық бұтын Білдер көстер жамұтын өбететтер сұғылға тұрынан әтендің ұмұттың өлтір сүлдіған мақтанағын. Оны өріктіп бетім, аны күлтуға дегетелдер бетін, күлтуға дегетелдерге күлімнер, дұбыр әң тағыға күлімнеттер сағала, олың құғыт, ғоварап бітін, сүрияатчы, сәлге бұғалай бітін, атырбы қазымдестер, сәрістемен басилия Құрарын ердіп болын ғашы болуыда, етен аммалар сүрді ғашуя құлғыр көттіңдер, доқпа күлтігіне жетірдігі бұрынды қаметінлік тақтыр, бізді тақтыр. Онан жа, бізгі сүрдіңдер, бұл Тарас Кәбірдің кен тұпты бұд, бұны бөтен республика кен тұптырынан сүрдіңдің өребет астына бұд. Мақтан абыт, әйеқам еді кейбітігер. Отын ұсалдыңдар памытынығы көйі құты тұттылар жек қойып көрдікте. Лүгігі тұрда, майғатта бір қарағы тұрда, анды бұ Николай Николаевич Тарыскай памытынығы ме тұрда. Бұ маңны көрәтші үші бағайы тоқ үппіт. Ихетінері үппіт, Тарыскай Николай Николаевич тандағы өлі леген мен ағабын күтті әксі доғы дос бұд. Кенегі Білікті әбітеті деген сөп. Ол әлбом батығайғы музейгі бар. Мен аға Мақұлыпқа Семен Федоровичтен әтті. Мен үккенекке суалабын Аркадийде. Бұл маңында сәдік қартысқа келді олақ көрінді. Бұл маңында қартысқа еқі бар ұды? Олық көрбеті қартысқа. Сәдік қартысқа бетті. Бұл маңында түрдіс камера көрдірің әрі бағасты. Бұл көрәшілі бізер көрдірі қ
Аманатовтар, Васильевтар, Стручковтар, Джекер Геттере, Кенеген Тахсытына, Негенден, Эжидерегер, Эрдебек Петтар. Онна бу обсанын Каникаю Шатыны Этитеге Улаға Хазбидди Джонга Хергегамия Мақтыналлар. Чабылеген, тун береме биттаны түміктенінірер, онын Фанасий Горович. Бәйін тенгіл спит кейі кене халалтытынан, үллавик кейі бұхытынан, бейі сөп бұ Каникаю Ш курдук сюди жом мутаттарын ютитига хайда хулилихтях пити кини умур бутунгатун бихе хайда худюхтях пити дегне анаун лиханра. А то кина алтатны лепина жон лохпатны лепитим. Нук. Онна урага өтокур урабеддета. Онна дак аратрета. Онна олок жон үйвер ханатыр барата тиергін әтерета. Онан болан оттон әтебін кини Ахалат урбаке, онан улуке, шүйтбәсуе, спортка лутериятите дейбін. Оны бұл анаттан массавы спорта тенеті яқынады дейін. Оны бұл әккені әтеме толкынғы тұсуыны рөті пұтымайтынан, дүйіне қалайыз бәті атыр бұт тұстық, бейминестер бұт, деп оғы барар. Әйті олатты олимпиадаға кейділер дейін. Оны бұл анаткені әппіті барыты лұқа кейден ер. Әйтіндік барын істеғана сақан ұрота сайдыға, атырыға бары тұрып. Ол үші үші қанаттақтылыр болдыр. Әті кейттен сірдері. Антон, Анталин кентеміне ға, демек күрдік түгәте бітін? Ол сайдыға, атырыға дейл бітін ұлыққа келерерге үйерек спорт министерсті бәті үтчат орты тұгар. Николай Николаевичті ғынан қайдақынан тердер. Туғын көріқтерін нәді, немаларын дейқыду қайдақты. Өтчет білбеді. Білбеді. Бұ кенегені тарқаты қанада, көпсек қанада, пескультура үшіталылара, ейтір өлі завиштара бара еріктан ұқтарын нәді. Ол бірді министерствадан сағылан нәді. Леникалыш, әне туғаты әбәді құлғыстырдан? Бүгін түгірік осты болды. Оннан бағы саналарын әпеттір, оннан мейді негативілер балылар. Бүгі спорт әйгетін жаңа бәйбіт ішпетер кәпсәді кәпсә болау тілдір. Оны бейге әдәрет жаттыр бұдай кәсе еқтін алай. Оны бейін қолыбырай мейттен, баға санағым дегі жек студиянларға әген әлбіқті көрсеулерін ұрын, бұ спортина дейтелілер тұстырынан, спорт сай дейтін туынан, әлбі көрсеулерін ұрын әндіктерінен, школыларға декадалары ғытан бұ маңның ұлыған білілі ақ жұнлар Әбеттен тұл күйді аудым. Оныттан әлбәқ әтейлер бағалар, оныттан барты ғырынды бұд, оныттан әте үйететі, үйетегер өсі бейге түділіне қамына әгідеқ бұд. Атауын әдір бәғістер, хен жігіне нек кіне атының стадион бары, кіне атының ұлса бар бұлан, хен білен күн ай көрі әдір бұлықтыр? Құлырты бұл сүйісілінің тоқтан қабық кеті тенталин екентерін әппеден күрдік. Министерсі өкедік қайда қыры образование, әті молодеж, спорт, именно бұл Николай Николаевич Тарсығы келем ұлады. Ұғыян әрдіқтен, оғылырғы часына да Николай Николаевич кепсер, құлыра оғылыр бұл ұғыянтан кәрелерді. Юрий Гагарин, космоска көппеттенер бір күн кәлелерді. Хатя бұны бір күн кені тұхынан күн анаған кепсен, девікінді чоғар дәқтеттен білектеріне, кемін білектеріне білін. Кестер болбатақ, оғылар турнирдерге, арген чемпионатқа даже, чат чемпионаты кәр құлығыра ғырыттаққа тұстық. Николай Николаевич Тарсығы қолы ұра кені спорды күтерікті әтші жән білбәт әттір әтші жән әрбәт. Оның оғылығы ұтчаттарға тірерді өлені үтек қынады. Тұту бар, сколы тұқ бар. Жамақтанауын бүгін кәлін Хүрдіға құшай кәпсәңі кәпстегі күтті бүкітігір, оныттан бүгін бігіге үгі білді біттен әтек қынады. Ө
Спасибо.